Guys, tahu nggak? Di India, merak jadi burung nasional loh. Katanya, burung merak tuh simbol kemakmuran. Menurut mitos Hindu, dia diciptakan dari bulu Garuda, burung gede yang bawa Dewa Wisnu di punggungnya. Bukan cuma di India saja. Di mitologi Yunani juga, merak jadi simbol keabadian. Orang Yahudi Ashkenazi malah ngerasa kalau merak itu jadi ikon kreativitas buat penulis. Keren kan? Di mozaik dan lukisan Kristen zaman dulu juga suka gambar merak. Mata di ekornya dianggap melambangkan pandangan ilahi. Di Persia kuno, mereka ngebayangin merak sehubungan sama pohon kehidupan. Jadi, merak tuh nggak cuma burung biasa saja kan?